Engka monri bolaku, Pak, lima benena, salani ro. Manengka lima benena? Lima benena ero monri bolaku, mateni. Nalejjui kapa bene. Dua rupanna benena, Pak, iya limae. Eppa matoa, siddi malolo. Iya maladde wita nasenga macoe. Makkedaka mage mani. Jasa-jasana, Ustaz. Iye benena matoae. Jasa-jasanya selalu diingat. Marka manengka, Ustaz. Ita he, eppa beneku matoa he. Eppa bolaku gara-gara istri tua saya. 17 anakku, gara-gara istri tua saya. Eppa otoku gara-gara istri tua saya. Makanya maladde wasenga jasa-jasana. Karena engka malolo siddi. Tania jasa-jasana ero maloloe, rasa-rasana. Mabbasa Ogi na? Atau bahasa Arab? Lama saya tinggal di Arab. Mabbasa Ogi na? Baik. Ri lalenna iye wettuewe, to pada engka tudang sipulung, de' laing sangadinna mattampa barakka manginri pammase. Mamuare'i asanniasanna assiolong-pollotta ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala. Nazalat alaihimus sakinah, atau pada lolongeng maneng deceng nennia pammase. Amin. Dan juga kita semuanya ini semoga kelak reunian di dalam surga. Amin ya rabbal. Yang penting de' to gaga makkeda ini salah. Semoga kita bertemu di pintu surga. Jangan di pintunya. Kalau di pintunya tidak masuk, tapi di dalam surga. Dan kita doakan, boleh jadi di antara kita di sini ada yang punya penyakit. Semoga Allah mencabut dan menghilangkan semua penyakitnya. Amin. Siapa tahu di antara kita di sini punya utang piutang. Semoga Allah memberikan kecukupan, menyegerakan melunasi utang-utangnya. Ero molo ladde aminna pasti make genrenna. Saya melihat ini banyak muda-mudi, kita doakan semoga Allah mempertemukan cepat jodohnya. Bagi bapak-bapak yang sudah menikah, boleh nambah lagi. Alhamdulillah. Namawerre assiwerrekenna sininna assidecengnge. Tumillo doang bare tattimpa maneng decenna anak makkunrainna Pangkajenne. Natabbakka toni parekkusenna sininna welang-pelangnge. Iko kallolo campengngae attale jancino. Namanyameng pappeneddinna anak dara campeddae. Onroko mammatu-matu, naselleko makkalu, namasitta mallakkai pemeng janda pirangnge. Maulid, inilah yang akan kita kupas kurang lebih 3 jam 27 menit. Tulle moga? Baik, biasa ko mabbicara ka, wallupai pajae. Jadi berikan kode atau ada satu orang yang pegang telinganya. Oh, paham nih. Tapapajana. Insya Allah matu ko pajana, nono tona. Alhamdulillah. Pertama-tama saya mau mengucapkan begini. Naiya je riasengnge agama, ad-dinun nasihah, pangaja, iya napaja nate sipita deceng, simellare perru ni tauwe mabbali bola, dena nasijampangi massumpung lolo, siammekkokenni masselessureng. Aga naje kajajiakku tu kampongnge, innaja laddeni kampongnge, manrasa lopponi pabbanuae. Iyanatu saba'na tuli maringkalingaki pabbicara natullolongeng deceng. Tissamoga jamaah. Nigi-nigi maringkalinga ceramah nasa Nabitta sesaat. Iyasengnge sesaat deje nipahang. Wedding jaji simenne, wedding to jaji siddi deti, pa makkeda Nabitta sesaat, nigi-nigi maringkalinga pabbicara, khairul lak, maserro lebbi ri sesemu, min an tusalliya mi'ata rak'atin, maserro lebbi naiya sempajang sunnae 100 rakanna. Wataneki jolo idi sumpung loloku. Pura manenni massempajang sunna 100 rakanna siddi wettu? Wah, depa pale nengka nassempajang sunna 100 rakanna siddi wettu koe? Depa nengka? Oh, namuya de topa nengka. Maulid. Berapa jumlah nabi? Iya jolo. Tudani, tudani. Angkalingaki. Siaga egana nabi, Pak? Siaga? Oke. Wawasan ini bertambah malam ini. Menurut Musnad Ibnu Hambal, jumlah nabi secara keseluruhan ini sahih, sesuai dengan apa yang pernah disabdakan baginda Nabi, jumlahnya nabi secara keseluruhan 124 sebbu. Siaga? 124 sebbu. Ditambah 313 rasul, seddimi nabi yang maulireng esso jajianna lettu makkokkoe padahal mateni. Nabitta mi bawang. Aga nakajajiang, bennengngi 124 sebbu nabi yang maulireng to esso jajianna. Nappata narenne maulid. Capponi telloe. Magi nabitta mi bawang lolongeng, begitu diberikan jauhar, nabitta mi bawang menre nomoro'na, dimaulidkan hari lahirnya, padahal mati ni. Ya toh? Mati ni. Ya ko engka tau yang maulireng esso jajianna padahal mati ni, mappada-pada ro tau narekko tuo mopi to. Nah, magi na de' yammaulireng sininna nabi-nabie. Nah, menurut ini tarikh, sejarah, irisseng maneng ro, irisseng maneng esso jajianna ero nabi-nabie. Tuo mopi umma'na. Nomoro siddi, magi na de' yammaulireng Nabi Nuh? Semua saya Nabi Nuh toh? Kenal Nabi Nuh? Di mana kenal? Iyaro Nabi Nuh orang yang paling terlama hidup di muka bumi ini. 1200 taung. Be, 1200 taung, Pak. Iya. Coba, 950 taung napake Nabi Nuh maddakwa, siaga umma'na, kurang lebih 40 mi tau. Be, de, aga ro bahasa Ogina, de nasikenna resoe sibawa poleangnge, aga senna ro? De nasiangke, de nasiangke resoe na poleangnge. Maloppo ya gae? Maloppo resoe. Bayangkan, 950 taung maddakwa, kurang lebih 40 mi to mateppe. Gangkanna macai i Nabi Nuh. Direkam, insya Allah kita banyak dalil ini malam supaya tidak mengada-ngada. Iyaro Nabi Nuh lailan wa naharan, esso wenni maccarama, maddoccili pammutu maneng mi tauwe. Gangkanna nalapemi doccilinna, macai Nabi Nuh. Itulah di dalam Al-Quran, Pak, diabadikan. Millau doangngi Nabi Nuh. Rabbi, la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. E Puang, iya ko makkoiwi rejjinna tama selleng, unungeng manengnga sininna to madosae. Salah siro. Manengka Nabi nillau doangngi umma'na mate maneng. Nabennengngi tuoki wattoro. Mate toni kapang. Tidak boleh Nabi mendoakan umatnya jikalau belum diberikan hidayah. De nawedding yaccoeri ro. Engka sipa'na makalelleng, ampe de niammaulireng. Nomor dua, Nabi Ibrahim. Iya Nabi Ibrahim, Pak, lucu. Manusia pertama disunna. Usiana Nabi Nuhung le sunna, aga je bahasa Ugina disunna? Disunna mato di? Oke. Iya, itappe. Iyaro Nabi Ibrahim pammula-mulangi yasengnge rupa tau disunnat, ikhtatana Ibrahimu alaihissalam samanina sanatan bil qadum. Usianya Nabi Ibrahim disunnat 80 tahun. 80-na taung. Iyaro wettu, Mbo, depa gaga goncing, depa gaga sinar laser, bil qadum, le sunna'i Nabi Ibrahim pake wase-wase. Baik, baik. Ya, ko engka anak makkui wase-wase, le pitangi, ai, lupa mana pole boleh. Iye Nabi Ibrahim e engka sipa'na de nawedding yaccueri, gangkanna de niammolireng. Kegero? Nagere anakna. Iya to? Ketulu-tulu Nabi Ibrahim, "He anakku," niga senna anakna? Ismail. "He anakku Ismail, ketulu-tulu kana napitangnga Puang Allah Ta'ala bekka tellu siola-ola, nasuroka Puang Allah Ta'ala gere'ko, Nak." Tappa makkeda iyero anana'e, "Taroni, Mbo, saya siap menjadi anak soleh. Saya siap. Kapan saya dikurbankan?" Kanja pa ana'na tauwe. Yako koi pangkajene makkoro. Yako engka tomatoa nolli anana, "Nak, iya katulu-tulu kaja nasuroka Puang Allah Ta'ala gere'ko, magana?" Tana makkeda ero ananae, "Iko na yolo." Salah siro. Manengka anana ligere berarti ada sifatnya tidak bisa diikuti. Nomor tellu, Nabi Musa. Iya Nabi Musa alaihissalam, nabi yang paling terbanyak di dalam Al-Quran, kurang lebih 132 kali. Engka sipa'na de nawedding yaccueri. Mallottengngi anggotana Fir'aun na umma'na Nabi Musa newangi umma'na. Tappa nakkatenniwi ero anggotana Fir'aun, sisami natinju, namati silalona. We, makessing pake ro isa pajjaguru e. Lei, ai, lekalami taisong. Tappa mati silalona. Nabi mabbunu berarti engka sipa'na de niaga. Nah, siddipi. Nabi Adam. Sama Nabi Adam to? Iya Nabi Adam, Pak, supaya tissengi manusia yang paling tertinggi di muka bumi ini. Tuluhu sittuna zira'an, 60 hasta, matanre pi nia pokkalukue. Saya lihat kuburannya istrinya. Niga senna benena Nabi Adam? Satu kuburan, kuburan Siti Hawa, setiap tahun saya antar jamaah haji untuk melihat kuburannya Siti Hawa. Besarnya kuburan itu sebesar lapangan sepak bola. Loppona. Wedding jaji wettiro namoe siloppo kalapue. Setiap zaman berubah zaman, pede pancedere tau. Wedding mati sitanre menete uttue. Iyaro Nabi Adam pernah melanggar, apa pelanggarannya? Makan buah. Nah, berarti salah siro. Na iya Nabitta, mappammulai jaji lettu menemui ajal. De nengka niampareng Nabitta. Siaga je umuru'na Nabitta, Pak? Siaga? 63 taung. Niga melo maccuri umuru'na Nabitta 63 taung, magampammi. Nabitta malekki cara, illo doakko, Mbo. Allahumma tawwil a'marana. E Puang, palamperengnga umuru'ku, wedding matoi pau, pappada-pada umuru'na Nabikku. Iyana sahabat bernama Abu Bakar millo doang, "E Puang, palamperengnga sunge'ku mappada-pada umuru'na sahabatku." diijabah, diikuti doanya Abu Bakar. Abu Bakar berpulang ke rahmatullah persis usia Nabi, 63 tahun. Iya ko melo ladde tongenni maccuri Nabitta usia 63 tahun, kebetulan usianya sudah berusia 62 tahun 11 bulan. Siuleng mani manre coto. Alhamdulillah. Nah, makkeda sesana mennang ro to panritae. Iyaro Nabitta naruntui to panritae, tania haddese. Tania haddese. Adanna to panritata, iyaro Nabitta pura nabila-bilangi pangkaukenna yarega sipa-sipa madecenna Nabitta sipongenna tuo kurang lebbi 1500. Baik. De siseng gaga seddi tau lino, de siseng gaga seddi tau lino dipelajari semua sifat-sifatnya, tata cara makan, tata cara berjalan, tata cara berkomunikasi, mitaki kibburu, engka to mate, selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, pertanyaan, jamaah, pakkutanana, iyako 1500 ampe madecenna, wajib maneng ga yaccueri? Deje na beti-betika. 1500 ampe decenna Nabitta, sipa kessinna, ati macinnonna, wajiga sininna yaccueri? Pappebalinna adalah ada yang wajib kita ikuti, ada yang sunnah kita teladani, ada yang mubah, weddingi, wedding mato de, silakan, engka to pemmali. Kege jolo jelaskangi. Kege jolo. Oke, wajib jolo. Engka sipa'na Nabitta wajib yaccueri, Pak. Appanna-appanna de taccueriwi, madosaki. Kegero? Oke, sempajang. Makkeda Nabitta, aga dallelena? "Shollu kama raaitumuni usholli." Assempajakku tu mennang pappada-pada bateku massempajang. Pada-pada ga batena Nabitta massempajang? De to? Kakkareba-kareba mi to. Iyanatu namakkeda Nabitta lo sahabae, engka siddi wawang matu de nagakkalupai. Makkedai Nabitta, "Nigero?" Makkutana Nabitta, natodongiwi pakkutana Nabi kedua, "Engka wawang matu maserro lebbi tuli sibawaka, liwe upe'na." Niga? Makkeda sahabae, "Malaeka'e." Tania malaeka. Tappa makkeda si sahabae, "Idi manenna sahabae we?" Makkeda Nabitta, "Tania iko namuitaka." Kege pale, engka matu sayati ala ummati zamanon, engka nengka sewettu matu, idi manenna nakenna he. Iyaro ummaku ro mateppe na de nakanitaka. Massempajammi nakareba-karebani. Tapahamo ke je bahasa Ugiku? Bettuanna ada, Pak. Massempajangi ka kareba-kareba mi to? Tapahanni? Ka yang kalinga-lingami cocok tongeng moga jero. Makkeda Nabitta, iyanaro tau matu wanganrong-nganrong tama suruga. Idi manenna hi. Masya Allah. Namotu tasengi de na khusyuk. Purani nillau doangeng Nabitta, "Eh Puang, namoje de na khusyuk. Pahusyuk lalo kasi." Namo de nakkattelo massempajang, tarima toi. Itai, saya ulangi. Namo de nakkattelo masigi massempajang, tarima toi appalanna. Contona, engka tau lo sappai Pu Imang. Nasappai ko bolana, engka gi Pu Imang. Makkeda benena, "De gaga, lo masigi e." Lo si kasi, lo ero te sappai ko masigi e. Gangkanna tamai wettu mangaribi. Iyaro tauwe sitongenna nigami nasappa. Tapi maccoe tu imaga. De nattungke lo mabbere jama, imangngimi nasappa. Makkeda Nabitta, "Tarima toi kasi appalanna." Weh, kanja tau pagaje Nabitta. Nabennengngi de' gaga Nabitta. Nappatta je lopero. Tissamoga seng lopero? Bahasa Indonesiana lopero. Agaro di. Ya, lopero bahasa Indonesiana, oh iya, lopero bahasa Indonesiana, lopero. Itu bahasa Indonesiana di. Hadirin sekalian, sempajang. Ternyata engka pale de' napappada batena Nabitta massempajang. Tite ko YouTube, kita ko YouTube. Yusuf Roni mengajarkan kepada umatnya, engka tu umatna ro, Yusuf Roni, silahkan sholat memakai bahasa masing-masing. Bae, roca parudiko ipake, silahkan sholat memakai bahasa masing-masing. Roca paga. Iya ko Ara imang tentu memakai bahasa Allahu Akbar. Pekkuni ko tau Padang. Tuhan nan gadang. Tamani jadi ponto. Oh, karengku malompoa. Muttamani Bone. Puang Allah Ta'ala battoa. We, roca paga. Di Turki, Presiden Turki Mustafa Kemal Atatürk meninggal tersiksa sekali karena membenci Islam, menyuruh orang Islam mengumandangkan azan menggunakan bahasa Turki. Bae, roca paro narekko isuruki mabbang mabbahasa masing-masing. To tanru tedongnge mabbang mabbasa Ogi de' nagaccau. Puang Allah Ta'ala maloppo, Puang Allah Ta'ala maloppo. Roca paga. Yang seperti ini, Bapak-bapak Ibu sekalian, tidak sesuai. Yang kedua, ternyata Bapak-bapak sekalian, mega ladde je pale de' napappada batena Nabitta massempajang. Engka padatu, Pak. Opitaki jolo nomor sidi, ero marepa. De' je na boti-boti, Pak. Oke. Opadaki. Jangan mengikuti. Makkeda Nabitta, iyaro Pu Imang, iyaro Pak Imam Kelurahan, ketika mengimami, silahkan ikuti. Falyasna kama yasnaul imamu. Accuiri je Pu Imang. Selama rukun wajib sunnahnya itu. Sekarang ada yang keliru. Ada yang salah kata Nabi ini. Mattangangi Pak Imam Kelurahan ya. Beliau membimbing, memimpin sholat. Coba, begitu sujud terakhir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Attahiyatul mubarakatus salawatu. Engka mopa biasa siddi dua palampeki sujudna to? Iya, engka mopa siddi dua. Makkeda Nabitta, "Falyasna kama yasnaul imamu." Iyaro Pu Imang ko nalinni kode untuk duduk, silahkan duduk juga, aja mupalampe ri sujudmu. Iya ko melo ko malampe, assempajang alalemu pa. Accueri. Bisa dipaham nggak? Jangan terlalu lama. Yang seperti ini sinyal oleh Nabi salah. Yang kedua, paling tidak disukai oleh baginda Nabi. Narekko engka kosong makkui, Pak, he. Engka kosong ciddi yolo. Toh? Tappa makkeda ero tau, "Tabe, Pak, idi na la yolo." Jangan persilahkan orang kalau urusan agama. Eddai, cocok ni bahasaku, ha? Eddai supaya man takhattar riqabah. Jadi, niga to bettuanna atau man sadda furjatan. Nigi-nigi tau, nigi-nigi to massempajang engka kosong, nakkatta-kattaiwi tutui ero kekosongan, illa rafa'ahullahu darajatan, sininna tokkoro masigie alena bawang lolongeng daraja. Entai? Persoalan agama eddai, eddai, kecuali bukan urusan agama, nengka Pak Bupati, tabe Pak, idina yolo, ya toh? Tapi kalau urusan agama eddai, tapaham gaji? Ini persoalan kecil. Yang ketiga, madosa yolo. Ternyata tidak semua pahala di masjid aga. Tidak semua orang yang pergi ke masjid rahmat lolongeng appalang. Bai tasil menre bulu-bulu kesedi, eppa datu je pale dosa ilaleng masigi e. Eppa datu, nomoro siddi jolo dosana he. Masukki jolo cedde, de namarigaga di? Iya. 30 ni je menne e. De namarigaga, 30 menne. Iya. Terus? Maccaki tu idi. Idi tudang ya tettonga. Oke, ini penting. Penting sekali. Dosa maloppo. Dosa maloppo ri sesena tolo masigie nomoro siddi, Pak. Siddina. Ri sesena to mappolo. Massempajangngi nengka to mappolo, mappolo mato je ya. Taddampenga makeddo ladde ni je basogiku. Iya, karena selalu di negeri orang. Nah, makkeda Nabitta, ini hadis. "Lau ya'lamul mar'u baina yadayil musalli maza alaihi minal ismi." Benningngi mussengngi loppona dosana. Narekko laloko ri yolona to massempajangnge, sempajang parellu togi, sempajang sunna togi. Lakana ayyakifa arba'ina khairallah. Bennengngi makkacubbu ko ri lalenna kamarae 40 taung, makkeda Nabitta, makessing itu daripada sisengngi lalo. Taifa? Bennengngi weddingngi mupile makkacubbu ri lalenna kamarae 40 taung, nallalo yolona nue, lebih baik makkacubbu. Tapahami, Pak, di? Nah, oleh karena itu, pekkoni narekko meloki lalo, nigi-nigi massempajang, Pak, pakkuihi. Pakkuihi. Fa isyaratun, tapapakkui limahe. Lawai. Yang penting aja tapakkuihi. Wah, ini Mike Tyson. Silakan. Ya. Orang itu mau lewat, marratani. Bil quwwah, kuatkan. Tiga kali orang itu langsung lolos. Istahwaza alaihimus syaitan, natamaini setangnge tauwe. Oh, iyaro pale setangnge, Pak, komi laleng masigie. De'gaga setang ko onrong majae, komi Masjid Rahmat. De'gaga setang ko tempat minuman-minuman keras, de'gaga setang di tempat perjudian, de'gaga setang di tempat wanita tunasusila. Magi na de'gaga setang ko, Ustaz? Nasaba mancaji setang manenni. Di dalam masjid. Nah, bagaimana Bapak sekalian? Iyanaro makkeda Nabitta, "La tusalli illa ila sutratin." Aja lalo gaga massempajang kalau bukan di depannya sutra. Tahu sutra? Yasengnge sutra, pallawa. Iya ko makkunrai, makessing ladde tas, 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 tas. Engkaga sutra ko masigi we? Pallawa? Engka? Ada. Jadi Bapak sekalian, iyaro makkunraie tas cukup. Iyaro oroanewe ko tuli lalo te lalo, lebih baik na degaga pala songko tanah. Tanu, taga sana. Iye. Iyaro Nabitta assahmu. Anak panah. Pura mato Nabitta, tania anak panah, peddang. Nappacokeng. De tosi tu nacoco, tiwiki kalewang. Kalewang appacokeng. Pekkoniko mattangangngi massempajang na mappolo-polo tauwe, Engka carana. Yako melo laddeni mappolo, Pak, na degaga aga pallawa, silakan, silakan. Dengan catatan kira-kira dua atau tiga tempat sujud. De'ji tapahangi kapang? Yasengngi dua atau tiga pabela-belaiwi. Toh? Wah, engka siddi kajajiang pole kuiruhi. Manjulung-julung. Tappa le pakko iya. De' to napahangi, de' to napahangi. Tapi ero kasi te, maddeppe, newe majjama. Jadi tidak boleh le, karena, tapi ada tapinya. Apakah semuanya yang lewat itu berdosa? Tidak. Iya jero berdosa juga ini orang yang sholat. Kenapa memang sholat di depannya pintu? Wa qari'atut thariq, jangan sholat di tengah perjalanan. Yang seperti ini, Bapak sekalian, oh, tania pato. Ini adalah, kan dua je tu rupanna sempajang. Sempajang parellu sibawa sempajang parellu, Pak, Allahu Akbar. Makelle ladde pappeneddita de' na khusyuk. Aja na taragu-ragu makkeda Nabitta, engka mo sempajang sunna, iyaro pe sempajang sunna e pattempele. Natempele maneng ero majae. Ibaratna motoro. Toh? Iyaro bang motoro e, iya ko meloki lo kampokku Bila Riawa, ye, namabbettu banna, aja mo tamaladde maseleng, nasaba engka mo anu je nasengnge ko kampokku biasa ro pattempele titto. Titto mato? Ero titto sholat sunnah. Tapi engka makkokkoe makalelleng, sempajang sunna mi, tarawih mi bawa sibawa leppereng, titto mi nappunnai, tapi degaga banna, agana melo itempele. Yang seperti ini, Bapak sekalian. Nah, oleh karena itu, Bapak-bapak, Ibu sekalian, malampe ni je kapang. Iya. Itu adalah wajib, sidipi. Wajib itu na masalah haji. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khuzu anni manasikakum." Pappada-padai, pappada-padai bateku haji. Jamaah, engka pe tau, Pak, lo tana marajae de nalo haji. Lomi Mekka, tapahamoga? Saya ulangi. Engka tau lo tana marajae de nalo haji. Lomi Mekka. Makanya iyaro pale haji, Pak, toto, tadampengenga, bantu saya bahasa Indonesianya toto. Tania. Makkoi he. Makkoi he. Tania takdir. Makkoi he. Bennengngi dui, depa temmenre idi lo tana marajae. Menre manenni to sogie. Iya to? Magi wakkada toto, engka to pura mappatama, tapi depa niolli to. Tanranna to, engka to tau, engka to kajajian. Nissenni nomoro koloterna. Nissettoni jokkana baja. Purani mammanasi, lettui Sudiang, dibatalkan. Dibatalkan, tidak boleh naik. Kenapa? Tania totona mallise. Ijaro makkunrai ko melo ko menre tana marajae, aja je jolo, tu melo yenreki. Tappa engka makkeda makkunrai, maga ku ya makkenre. Engka to, ite tania totona. Nappai siddi kajajiang, siddi kajajiang, begitu mau berangkat, tiba-tiba dibatalkan itu perempuan karena hamil, luppe-luppe nataro rio. Mage na luppe-luppe nataro rio, nasaba kurang lebih 20 tahun yang lalu, nappanna kasi monro. Liwa, taroni de wenre, taroni de wenre. Yang penting, ya salama'i. Engka to tau luttuni lo, bukan Jakarta, luttuni lo Jeddah, taung riolo kan? Dipulangkan, berarti tidak bisa berhaji. Tania ganna? Tania totona. Masya Allah. Engka to tau degaga dina, Pak. Tapi totona. Katu biasa penghafal-penghafal Quran. Atau biasa itu diberangkatkan oleh pemerintah, imam-imam, biasa tangkalinga to? Totona. Bahkan ke Pak Beca. Oh, menarik sekali ini Pak Beca. Siagami je poleanna Pak Beca e. Iyaro Pak Beca e, Pak, mattengngangngi tudang-tudang ko becana ko wiring laleng karajae. Tappa engka mana tomatoa cedde naleppo oto. Oi, tappa luppo sokkangi. Niga sokkangi? Iye Pak Beca nasokkangi ro tomatoa, tomatoa maulu. Bawe magalatere kasi ko lempongnge. Tapi salama to? Niga passalama'i? Nasokkangi. Nah, apa yang terjadi, Pak? Usut punya usut, ternyata iyaro na tomatoa anakna madeceng maneng. Engka to podangngi anakna, "Cedde mate ambo'mu wenni benneng tania ro Pak Beca e." Mage memang niga gasai, de je angkalingani. Cedde naleppo oto ero ambo'mu, iya tomi ro Pak Beca tappa nonno sokkangi. Magalatere ko lempongnge. Bae terri ero lapong ana, nolli salessurenna. Cedde dena narita ambo e wenni. Bennengngi tania ero Pak Beca e sokkangi. Mage cedde naleppo oto. Tappa makkeda ero salessurenna, "Maga ko patungangi?" Yalai KTP-na ro Pak Beca e, penre haji riolo. Menre haji nasokkangi anu e. Makanya ko melo laddani menre haji, sapa toni tomatoa. Dua. Lanjut. Dua, sunnat. Iyasengnge sunnat, iyaro sipa'na Nabitta sunnat, iyako lipigau'i lolongekki, iyako de' nipigau. Saya ulangi, narekko ipigau'i lolongengngi, ko de' nipigau, rogi. Nikah. Ternyata asal muasal itu nikah adalah, nah, an-nikahu sunnati. Nah, iyasengnge nikah sunnatku. Nigi-nigi orane mabbene berarti lolongengngi appalang. Iya ko de' nabbene, narogi. Coba Pak Haji Sumarling, kegi je nalari. Contoh Pak Haji Sumarlin. Iya ko mabbene lolongengngi, lolongengngi. Pede malewai mabbene, pede lolongengngi. Passerring. Itu sunnah. Memberi salam, Masya Allah. Namoje de tasisseng. Assalamualaikum, sunnah tu. Iya kasinna berapa ita mani? Kita ini umat Islam cuma satu beri salam. Assalamualaikum di pagi hari, assalamualaikum di siang hari, assalamualaikum pada malam hari. Siddimi, Pak. Pada salama'ki tu mennang. De' nalettu koro, warahmatullahi, mamuare Puang Allah Ta'ala nalekko pammase, wabarakatuh, mamuare Puang Allah Ta'ala nalekko barakka. Tellu. De' napappada agama laingnge. Selamat pagi, belum tentu selamat di siang hari. Selamat sore, belum tentu selamat malam hari. Engka lebih lucu, good morning, good afternoon, good night, God, God, God. Lama-lama masuk God. Hebat ini. Makanya hebatnya ini Muslim, Bapak sekalian, tania batto tuo, tetapi kita beri salam ke kuburan. Masya Allah. Bal ahyaun. Ada yang tahu beri salam ke kuburan? Assalamualaikum. Ternyata, Pak, iyaro pale to matewe koja-koja, luppa-luppa nataro rio. Bal ahyaun, mereka itu hidup, menjawab salam kita. Narekko loki allakuang assalamualaikum, tappa makkeda maneng to mate, waalaikumsalam, buccuni lari. Apa? Jadi beri salam itu adalah sun. Nah, tiga, mubah. Ada yang tahu mubah? Mubah itu, Pak, boleh yaccoeri, wedding mato de, de mato gaga appalang. Nabitta ro, kegero. Perbuatan sehari-hari Nabi. Oh, de pale na yamanenna sipa'na Nabitta, sunnah wajib kita ikuti. Engka mubah, yaseng mubah, yeko taccoeri, de to tulolong appalang. Yako de ni accoeri, de to tu madosa. Tissaga? Ai, de jana bati-bati ga. Jamaah, perbuatan sehari-hari. Contoh, nah, ini bukan sunnah. Tapadecengi, apa ini akan naki syuting. Perbuatan sehari-hari Nabi bukan sunnah. Iyaro Nabitta ko sapi i sandalana, alena jai. Narekko sininna idi oranewe majjai sandala, engka ga appalanna? De to gaga appalanna. Apa perbuatan sehari-hari? Iya, tapaham moga ji. Berarti depe na yamaneng nomor dua. Tania to makkeda sunnah ero. Iyaro Nabitta makkampi bembe. Sunnah mana jadi makkampi bembe ki? De to. Gangkanna kepakkutana. Aga nasa Nabitta, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Sininna nabi-nabie 124.000 nabi makkampi bembe maneng, Pak. Baik. Makkeda te mage na tania unta, jangan pandang enteng namanya bembe. Oh, coba saya keluar dulu sedikit. Puraki ga mita bembe dalam sirkus? De nengka. Gajah ite, Pak, ita, Pak, gajah. Iyako makkeda ro nae punnana, "Akka i ajemu," oh, nakka ajena. Bae le parenta. Iyako engka macan, makkeda iyaro nae punnana, "Silakan lari keliling." Lari keliling, le parenta, Pak. Ular diperintah oleh orang-orang India, tetapi sipongekku tuo, depa nengka uruntu bembe dalam sirkus, tongeng ga? Onro rajinna itu bembe, pura pakkalaria, Pak. Wah, nyameng ipakkalariangngi bembe ko stadiongnge. Boy, ega pa panontong. Nasaba pammula-mulangngi ipakkalaria bembe e. Sewa tauwe. Bembe siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng. Wae, egana to manontong. Melo pakkalariang, engka mana nomorona, nomoro 1, nomoro 2, nomoro 10. Sisenna ipabbettuni, aga je ipabbettu ro biasa ko. Duar! Oh, lari lesse maneng. Luar biasa. Degaga malempu. Berarti makkeda Nabitta, nigi-nigi mullei makkampi bembe, iyaro bembe, Pak, le gettengngi, maggettengngi. Iya to, marejji ladde. Iyaro Nabitta makkampi bembe, sunna ga? Tania to, Pak. Iyaro Nabitta napoji ladde manre bembe poppanna. Sunna ga? De, Pak, de. Itu namanya perbuatan sehari-hari. Oh, siddi pi. Mubah. Iyaro Nabitta manre tellumi jari. To? Tellumi. Atikkui lotang. Ai, namoje kapa de na tellu paroti. Namo dua mi. Wah, yako duai, tellui di jari manre kapurung. De benna nulle labo. Jadi, ada perbuatan Nabi tidak diukur dengan sun. Nah, sekarang lebih berat, lebih berat. Engka watasa'na Nabitta pemmali yaccueri. Idi umma'na. Tetapi Nabitta justru semua nabi silakan. Tidak ada batasannya. Tapi kita pemmali. Haram mengikuti. Karena itu sifatnya Nabi. Ada yang tahu? Melo ka maling hadiah. Dicella, iya. Meka maling dicella kong kamisseng. Dicella. Kamissengngi? Pemmali yaccueri. Nabitta mi bawang. Ai, matengnga ladai. Matu pi. Mabbene melebihi empat. Kan makkadami mabbene. Mabbene melebihi angka empat. Tapaham maksudna ga? Sininna nabi-nabi degaga batasanna. Tapi idi umma'na eppa'mi. Masna wa sulasa, fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba. Pubene makkunrai mupojie, dua, tellu, eppa. Makkeda tau, oh, masukni ro dua tambah tellu tambah eppa, la kabene-bene. Bapak Usman Balo, wettunna tuo yollika mabbicara di Rujab. Saya sampaikan bahwa benena Raja Fahad 300 makkunrai. Tappa makkeda alena wettuero, iya kurang lebih mi 40, Ustaz. 40. Orang yang paling terbanyak istrinya di muka bumi ini adalah Nabi Sulaiman alaihi salam, 700 makkunrai. Bae, siddi pasala kessi. La atufanna lailata bi mi'ati imra'atin. Engkamiro Nabi Sulaiman tungke-tungke wenni, nagau'i benena 100 makkunrai. We indo'e, nappa napolo tebbu. Engka monri bolaku, Pak, lima benena, salani ro. Manengka lima benena? Lima benena ero monri bolaku, mateni. Nalejjui kapa bene. Dua rupanna benena, Pak, iye limae. Eppa matoa, siddi malolo. Iya maladde wita nasenga macoe. Makkerka mage mani. Jasa-jasana, Ustaz. Iye benena matoae. Jasa-jasanya selalu diingat. Marka manengka, Ustaz. Ita he, eppa beneku matoa he. Eppa bolaku gara-gara istri tua saya. 17 anakku, gara-gara istri tua saya. Eppa otoku gara-gara istri tua saya. Makanya maladde osenga jasa-jasana. Karena engka malolo siddi. Tania jasa-jasana ero maloloe, rasa-rasana. Jadi, Bapak sekalian, satu, jadi itu engka pemmali tidak boleh kita ikut, karena itu wilayahnya para nabi. Berikut, sigilingenna, sigilingenna. Iyaro naik pemmali. Sekarang, dalle'na na iya. Nabitta pemmali napigau, tapi wedding idi. Nabitta pemmali napigau, harangi, tapi wedding idi. Satu, dua, ya, ai. Tamus. Jawabannya adalah pemmali Nabitta sibawa keluargana harangi napigau. Wedding idi, itulah namanya menerima zakat. Pemmali Nabitta terima zakat. Pemmali Nabitta keluarganya menerima sedekah. Tetapi kita ini, manessa moga ji, ya? Nah, oleh karena itu, Bapak sekalian, 51 menit. 51. Berikut. Maka ji tu garetta di kasma. Alhamdulillah. Belum pernah ada nabi, Bapak sekalian, disandingkan namanya oleh Allah selain Nabi Muhammad. Coba, sininna nabi-nabie le teppu asenna. De nengka neruntu siddi aya ko Korangnge, ya Muhammad, de nengka. Sesae nabi-nabie yolli asenna. Contoh, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Hei Adam, tinggallah engkau di dalam sorga bersama istrimu. Silahkan menikmati keindahan sorga. Yolli asenna, Pak. "Ya Nuhu, ihbit bisalamin minna wa barakatin alaika." Wahai Nuh, nonnono pole bahteramu. Selamat atas kehadiranmu. "Ya Musa, innahu anallah." "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya." "Ya Idris, ya Daud, ya Maryam, ya Isa." Kita tidak pernah mendengar atau membaca satu ayat, "Ya Muhammad." Onro karame'na iyaro nabitta ro, de neteppu asenna. Tetapi justru gelarnya, Pak. Contoh. Contoh. Setiap dalam Al-Quran ada kata, "Ya ayyuhar rasul," wahai rasulku, berarti Nabi Muhammad itu. "Ya ayyuhan nabiyyu," nabitta ro. "Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir." Begini, kege masero lebbi yolli asenna yarega gelarnya. Sekarang ini ada Pak Presiden. Mana lebih bagus? He Pak, he Prabowo, atau mana bagus? Wahai Pak Presiden, mana bagus? Bettuanna malebbi, malebbi, kege malebbi. La ulangi pema. He Prabowo atau wahai Pak Presiden, mana bagus? Oh, gelarnya. Itulah sebabnya Nabitta itu nolli benena tania ji asenna. Tetapi aga naseng siaga benena Nabitta? Asera cocok, 11 betul, 13 de nasalah. Pekko yaseng, yang sembilan itu, yang sembilan istrinya Nabi, wa atun nisa sadaqatihinna nihlah. Berarti Nabitta memberikan mahar, dihitung sembilan. Yang selainnya itu tidak memberikan mahar, tetapi dihitung juga. Engka to hadiah pole raja, berarti semua istri itu benar. Yang mengatakan sembilan benar, yang 11 betul, yang 13 tidak salah. Sininna benena Nabitta de nolli asenna. Aga naseng Nabitta, takalingai. Kanjana. Ya Humairah, wahai istriku, kedua pipinya kemerah-merahan, mappada kemerah-merahan. Iyaro pale benena Nabitta Siti Aisyah, macella pammulang sipongenna jaji, tappa macella-cella ku pilina he, mappada beneku ko melo lo bottingnge, talleppo ko tembo'e. Perkace dia marenna, weh, kenroni pura talleppo ko tembo'e. Ya Humairah, nani, yako engka urane molli asenna benena. Hai. He, Indo Saka. Tappa makkeda benena, magi la sapunding? Berarti de gaga. Panggillah gelarnya. Kemudian Bapak sekalian, 56 menit, nggak apa-apa, tambah sedikit. Bapak sekalian, setiap dipanggil Allah, namanya ikut. Wa atiullaha wa atiur rasul, selalu makkadambang. Onro lebbina tu Nabitta. Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna. Nah, niga melo mega appalanna, yako mattahiyaki, asyhadu alla ilaha illallah. Aja taliweng iye he, aja taliweng iye. Aja nakko he. Tapi di sini, pas-pas. De tapahangi kapang. Nigi-nigi maliweng makkuewe, engka maneng ji appalanna. Cuma iyaro pale ko tu massempajang, depi napada maneng appalatta tu. Makkeda Nabitta, "Innar rajula la yansarifu illa ma kataballahu lahu usyruha." Iyaro ummakku lo masigi massempajang, de napada maneng appalanna. Oh, cocok ni. Kan de namungkin iyaro masittae tama masigie tette 4 subuh, engka memenni sibawa terlambat to? Pada ga appalanna? Nomoro dua, de napappada appalanna oranewe majjijireng yolo kuewe, na iyaro kanjoli. De napada to? Makkeda Nabitta, "Khairus sufufir rijali." Sebaik-baik safnya laki-laki, awwaluha. Be, makkeda Nabitta, bennengngi yappitangngi appalanni pammulangngi nassigajangi tau. Onro karamani, Pak, hi. Onro karamana. Iyami je tu kessinna, Pak, narekko Pu Imang kuewe, iyaro munrinna Pu Imang, iyaro maccaccae mano. Maccaccae gae? Iye, apa bettuanna nallupai ammani Pu Imang, apa pura engka kajajiang. Wah, mabela ladde ustaz e munri. Iya koe lasa pondimi, labetta, lasa kareng. Sala nallupai mani imangnge. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Tappa makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Harus yang tahu. Berikutnya, yang paling terindah safnya selain ini, kata Nabi, sebelah kanan. Hadisnya, kita main hadis. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna fil yamini." Allah dan malaikatnya bersalawat kepada orang yang selalu berada di posisi kanan. Oh, maksudnya posisi kanan, posisi kanan, Pak, aja to siabaja lo kana manengi koewe. Wah, tabali matu lopie. Maksudnya kanan, baja sangadie, Pak, nako terlambat ki tama masigie, kebetulangi terlambat ki to, mappamula tengngaki, mappamula tengngaki. Kamu pertama, berarti kosongi kanan, kosongi kiri. Makkeda Nabitta alai kanan. Oh, lengngi appalanna kue lete kue. Makessing kue. Tapahang maksudna? De napada appalanna tau ri laleng masigi, khusyuk dengan tidak khusyuk, manessani tau? Oh, berarti depe napada-pada maneng. Kemudian, mana besar pahalanya dari rumah berjalan kaki dengan naik motor? Apa? Jalan kaki. Nabitta je paui, "Al-abdu fa'abad minal masjid a'zamu ajra." Setiap langkahmu menuju ke masjid diperhitungkan. Setiap ayunan kaki kananmu bertambah pahala-pahala, setiap goyangan kaki kirimu berguguran dosa-dosa. Semakin banyak langkahmu, semakin banyak pahala kalian dapat. Wah, iro sahabat e, Pak, berbondong-bondong datang ke Nabi, minta izin. "Ya Rasul, minta izin, meloka palette bolaku mabela." Mi palette bolana. Engka manesi di sahabat, Pak. Bae maireng. Tisa maireng? Maireng. Aga maireng? Iya, puca. Nasaba iyaro nae sahabat e, kebetulangi berdampingan rumahnya dengan masjid. Cedde laddami akka ajena. Oh, masela, Pak, terpaksa lettuna yolona babanna masigi, dena langsung tama. Terpaksa jalan di tempat yolo. Untuk memperbanyak, bagaimana kalau naik motor? Makkeda sesanna mennang ro to panritata, iya ko mammotoroi yang dihitung agana sana? Putaran ban. Putarannya. Sungguh beruntunglah orang kalau pergi ke masjid, putaran bannya banyak. Makanya bagi pemilik motor besar sekali bannya, itu karai ban sepatu roda. Terus bicu. Mukjizat yang paling tertinggi Nabi. Ada nggak? Soalnya ini 1 jam 2 menit. 1 jam 2 menit. Mukjizat yang paling tertinggi Nabi, ada yang tahu? Adalah ini wawasan, wawasan. Berapa jumlah agama seluruh dunia? Menurut ensiklopedi Amerika, jumlah agama secara keseluruhan 4.200 agama. 4.200 agama. Cuma tiga agama lahir di langit. Yahudi, Nasrani, Muslim. Selebihnya itu di dunia lahir. Ini agama banyak kitab suci. Taurat, Zabur, Bible, Injil, Al-Quran. Iya ko le pakkelariangi, Pak. Demi Allah, de nulle betai kessinna Al-Quran. Masya Allah. Al-Quran. Saya pernah pelajari S2 saya tiga. Salah satunya tafsir. Saya dulu tafsir, pelajari tafsir. Masya Allah, Pak. Aga nabaca Nabitta 1400 tahun yang silam, tidak ada bedanya sampai sekarang. Nigi-nigi palsukangngi Al-Quran, nappitang alena. Yang paling indah, Bapak sekalian, Al-Quran ini adalah syairnya. Meki mangkalingi syairnya? Ai, de jena bati-batiga. Syairnya. Coba, Pak, syairnya. Coba syairnya Al-Quran. Semuanya ujungnya pada-pada hurufuna. De, de. Qul huwallahu ahad, de. Allahus somad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Coba syairnya. S semua. Qul a'udzu birabbin nas. S semua. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. S semua, semuanya R terakhir. Inna a fasolli inna R semua, semuanya H. Wasyamsi waduhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza masuk sampai seterusnya, Pak. Makanya Al-Quran datang menantang, siapa di antaramu yang bisa membuat syair seperti Al-Quran? Fa'tu bi suratin min misli. Silakan acungkan tangan. Tidak ada yang mampu sampai sekarang, Pak. Kecuali yang berani cuma satu. Pakkacapinna Lakiring. Pakkacapinna Pinrang. Makkacapi kaga? Makkacapi kaga? Awe. Engka mero La Kuddusa mabbaju kosa massaleng pattasa, dangkang lokatasa namangoto bisa naturungi pusa nalari manresa nabuat tappalasa. Ai nakkatanini do cilinna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.